Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче театр кунӗнче республикӑра йӑлана кӗнӗ «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурса пӗтӗмлетӗҫ. Халӗ жюри унта тӑратнӑ ӗҫсене пахалать. Чӗнтӗрлӗ чаршава театрсен ӗҫӗ-хӗлӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе танлаштарма пулать. Конкурса шӑпах иртнӗ ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене тӑратаҫҫӗ. Жюрире республикӑри сцена ӑстисемсӗр пуҫне ытти регион специалисчӗсем те пур. Тӗп ӗҫ ҫак кунсенче иртет. Жюри пайташӗсем ӗҫсене пӑхнипе танах вӗсене артистсемпе, режиссерсемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Чулхула режиссерӗ Виктор Шрайман жюрире пӗрремӗш ҫул мар. Ытти регионти пекех театр аталанӑвӗ пӗр тикӗс пулманнине палӑртать. Артистсен пӗлӳ шайӗ те расна, театрсен никӗсӗ те пӗр пек мар. Анчах пултарулӑх шыравӗ пур пулсан ҫитӗнӳ пулатех. Ун пек ӗҫсем вара конкурса тӑратнисен хушшинче пур. Эппин, режиссер шучӗпе, 10 ытла спектакль пӑхса пахалани ахальтен мар. Конкурса мӗнпур патшалӑх театрӗ хутшӑнать. Аслисем валли лартнӑ спектакльсем те, пӗчӗккисене йӑпатма хатӗрленӗ юмахсем те пур. Театрсем тӗрлӗ грант илни илемлӗ те пуян спектакльсем лартма пулӑшнине, ытти хулапа регионтан режиссерсем чӗнсе илме май пуррине палӑртаҫҫӗ жюри пайташӗсем. Ку хамӑр тӑрӑхрисем япӑххине пӗлтермест, анчах ҫӗнӗ майсем уҫать, ыттисен тӗслӗхӗпе пултарулӑхне ӑша хывма пулӑшать. 21-мӗш хут иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫисене пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Шӑпах ҫак кун театра юратакансем тата сцена ӑстисем пӗр-пӗрне театр кунӗпе саламлама тата чи ӑста ӗҫсемпе паллашма пуҫтарӑнӗҫ. Чи лайӑх спектакле, рольсене ӑнӑҫлӑ вылякансене сценографие палӑртӗҫ. Пурӗ 7 номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ.